Hello, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. March ni 10 tiang thawng kan hlet khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha khua Cawbuk sang khuabawi Pu Thla Uk nih March ni 9 ah rian dinhnak ca a ṭial ve cang tiah thawng kan theih. March ni 7 ah sang khuabawi minung paruk nih CDM kan lut tiin cathanh an rak chuah. March ni 8 ah Pidawta sang khuabawi Pu Bawi Lian nih rianchuahnak ca a ṭial i March ni 9 ah Cawbuk sang khuabawi upa Pu Thla Uk nih rianchuahnak ca a ṭial ve tiah kan theih. Cawbuk khuabawi nih pawpi fah zawtnak a ngeimi ka si i thonghnih kum 20 September thla Mandalay sii-inn ah ka rak i zohter cang. Thla zeimawzat chung sii ka ding ko nain ṭhatlei ka panh hlei lo caah atu nakin ka zawtnak a zual chin nakhnga lo i thlopbul ka hau. Cucaah rian dinh ka duhnak a si tiin rian dinhnak a halmi cungah a langhter. Cun Pidawta sang khuabawi Pu Bawi Lian nih kum 60 ka tling deng cang. Thonghnih 21 January nikhat ah motorcycle khondennak ka tong i sii-inn ah caan zeimawzat kaa thlop. Sii-inn ka chuah hnu cun khuacaan a kih deuh caan le ka tak kaa kholh dih caan paoh ah ka lung a mit. Cun ka mit nih ca ṭha tein a hmuh khawh ti lo caah sau deuh caṭial le carel ti bantuk kan tuah kho ti lo tiah rian dinhnak ca a ṭialmi chungah a langhter ve. Hakha khua ah sangriat a um i cu chungah sangruk khuabawi CDM an lut i Pidawta le Cawbuk sang khuabawi nih rian dinhnak ca an ṭial tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Falam peng caan karlak mi zapi uknak phu nih Falam khua duhlonak langhter lio ah tlaihmi mino pathum nan thlah hna lo ahcun Chin At upadi in dan kan in tat hna lai tiah March ni 6 ah cathanh an chuah. Falam peng caan karlak mi zapi uknak phu nih cathanh a chuahmi chungah hramhram in mino pathum nan tlaih hna i taza nan cuai hna. Hi tuahsernak hi Falam peng khuami dihlak nih kan cohlang lo i kan dohkalh. Cucaah taza nan cuaimi hna ngol ulaw thlah zokzok hna u. Nan thlah hna lo ahcun Falam peng caan karlak mi zapi uknak phu nih hman liomi Chin At upadi ning in dan kan in tat hna lai tiah an langhter. Falam peng caan karlak mi zapi uknak phu nih mino pathum tazacuainak he aa pehtlaimi chungkhar vialte Chin At upadi ning in dan kan in tat hna lai tiah an langhter chih. February 28 Falam khua ralkap uknak duhlonak langhter lio ah ralkap palek nih mino pathum an tlaih hna i nihin tiang an thlah rih hna lo caah hi bantuk in cathanh an chuah hi a si tiah thawng kan theih. Hakha peng cozah rianṭuantu chungin CDM a lutmi minung 2954 an si cang tiah thawng kan theih. CDM a lutmi hna hi cozah zung 66 in a si i hi chungah CDM a lutmi an tam biknak zung cu fimcawnnak lei zung rianṭuantu an si i minung 750 CDM an lut. Fimcawnnak lei zung a hun changtu ah ngandamnak lei rianṭuantu an si i nihin tiang CDM a lutmi minung 462 an si tiah thawng kan theih. Cazin ning in nihin tiang CDM a lutmi chungah a tlawm bikmi zung cu nu le ngakchia zohkhenhnak zung le pension zung a si i CDM a lutmi pakhat veve an si. Hakha peng ah cozah rianṭuantu minung 3000 leng an um tiah ruah a si i cu chungah March ni 6 tiang CDM a lutmi cazin ning in CDM a lutmi minung 2954 a si tiah thawng kan theih. Hakha khua March ni 9 ah ralkap nih tlaihmi Health Concern Volunteer Group chungtel le Hakha Clinic ah rian a ṭuanmi Dr. Ngun Cung Lian Dr. Aa Cung cu March ni 9 zanlei suimilam 6 le cheu hrawng ah an thlah ṭhan tiah thawng kan theih. Hakha khua March ni 9 ah ralkap le palek nih minung pathum an tlaih hna i cu chungah Dr. Ngun Cung Lian lawng thlah a si. March ni 9 tlaihmi chungah thlah rih lomi hna cu Chin Center for Peace and Reconciliation CCPR zung rianṭuantu Salai Van Ceu Thawng le Peter Thiam Bawm Sang an si. Cun March nikhat duhlonak langhternak lio ah rak tlaihmi chungah minung pali zong nihin tiang an thlah rih hna lo. Hakha khua ah duhlonak langhternak cu ni 31 tuah a si cang i cu chungah minung 28 an tlaih cang hna i cu chungah minung 22 an thlah hna i minung paruk an tang rih tiah thawng an theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Committee representing Pyidaungsu Hluttaw CRPH nih Myanmar ram uknak a latu ralkap cu rampi dohkalhnak upadi in Pyidaungsu Taya Hluttaw ah tazacuainak ca an chiah tiin CRPH nih March ni 9 ah cathanh an chuah. CRPH nih a liamcia March ni 4 lio ah tazacuainak ca kan chiah cang tiin an thanh nain biaceih zung lei lettu tu cu cathanh chuahmi chungah an langhter chih lo. An cohlan ahcun tazacuai thok ding a si cang. Tia Hluttaw nih a cohlan le cohlan lo cu Pi Thawng Suh Tia Hluttaw tuanbia ah a cang te lai. Ralkap tuahsernak ah rampi dohkalhnak sualphun a si timi tette fek tein an langhter a herh i phunglut cozah chungah ralkap nih leirawinak an tuah timi fiang tein an langhter khawh a herh lai tiah Yangon khua shihni pakhat nih a chim. CRPH nih cathanh an chuahmi chungah Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint cu upadi lonh in an tlaih hna tiah an langhter. Ralkap nih uknak a lak hnu ah Myanmar ram uknak council a ser i chairman ah uknak a latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing a si. Vice chairman ah ralkap lutlai changtu Buchohmuci Su Win a si i uknak council chungṭuan ah Dutiya Buchohci Aung Lin Dwe a si tiah RFA nih a ṭial. Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw CRPH nih U Mai Win Khaing Tan cu caan karlak Myanmar ram Vice President rian kan pek tiin March ni 9 ah an thanh. Myanmar ram President U Win Myint le Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi cu uknak a latu ralkap nih an tlaih hna. President le ruahnak petu an tlaih hna chungah Myanmar ram hruainak ningcang tein a kal khawh nakhnga hi bantuk in U Mai Win Khaing Tan rian an pek hi a si. U Mai Win Khaing Tan nih caan karlak chungah Myanmar ram president zong a ṭuan chih lai tiah CRPH nih cathanh an chuahmi chungah a langhter chih. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. March ni 11 ah kan i tong ṭhan te hna lai.